Market la ase suna khutla mu ya. Oh. Sai sibi apni khan. Hi sadi khan, welcome back to my another video and hope everyone is doing good. To aji tu hornet na, means bee la dawa duribole jai ase. To kiman dangor ase, mati bitor te ase na. To kiman dangor ase, aro chuta ase dangor ase najane. Piche te dura piche te janibo dangor ase na chuta ase na. To etia sadi duita ahibole ase, to tai jun ke rukhi na ulai jabo. To jaga puncha piche te apni khan ke dikhai na kina duro na. To piche te log kuro. To sabi, etia tu moikhan bee duribole ase. Etu bee ase de. Beetle, beetle. Ni kham. Pocket te etu beetle thakibo, matches. Beetle dali ase moikhan jana. Etu bon kori do. Achu, achu, kuki nalo. Kis boshi, kis boshi, dima dili beetle la ami kun. Bung awa da. Mari bine kuna. No, etu duri light. Off, niska light, pembe. Ikune buhi nakhabi na. Duri ase, phota ase. Chenda te jui toh hukina khaba khaba. Acha. Ite listen ye. Ek par, ek par dale. Muska lai de di. Alu thaki, thaki. Ite ase. Kunde ase de. Etu bee tu din te tu duribole napare, rati te duribole chance pai nohole olop bi miss hoise koile tu khatam, ram ram sek te hobo de. Mister Don pra he kuri ase. Nisiba, smart chu pui bike chu belong de. Chu ulai se. Petrol. Ulai se. Tadi se. Bikta jisi ba. Ngai di di di. Itu ase. Tumu chepai se na. Itu chenda photo la ase. Se khuri nolai ba. Onga na onga se video record cha meno. Salo apni khan bi video de. Hati pangge na. Khabole ekdam taste, nohole bi kamurile ekdam taste aro. Etu bhai. Kor na mai. Ghor la bitor te thakibo na moikhan. Mane sai lo paribo, tai la ghor toh. Etu bi loi nai, ja mare nai ki. Beng tu. Light tu tate mari na. Oh ma, gu turo la ko ni na. Lai la la bro na ma. Dangor na ka. Ni tila mo ka. Bro si. Ha? Man dangor bin ha. Kutu na. Ai gin picture mo kai na. Le. Pura pura wala wala pura. Los. Boncha mo. Iman dangor thaka ne. Gol tu. Ekta. Market la ase suna khutla mu ya. Oh. Sai sibi apni khan. Apni khan bi dikhi loise, moikhan kina dhuri na bee toh. Etia toh khotom hoise, ulai jabo. Means fishery na, etu fishery ase de. To fishery la side te na. Etu te petrol ta thaki dali dibi de. Iman thaka nai, dangor thaka nai. Chutu thakise. Aya. Moi ke tanibi. Yangam. To aji la vlog to iman apni khan ke bi moi khan bi etu kina dhuri na apni khan ke dikhabo mon jai thakise. To apni khan ke dikhai dise. Etia to hoise dhura khatam. Etu. To aji la tu imane, next vlog te log kuribo. Bhal para thakibi. Stay safe. Bye bye.